kha, doctor kok salaikha, hospital o tinangkha, ang sir bai kok salaikha. Ang sir bai, sir bai salaikha. Miya hor thangya? Miya, miya se, miya se. Miya se, sir, miya. Sal bo? Iko, obo, iko, obo, koita diye? Miya sarini ekta rok wngkha na? Ekta. Abhimanyu Debbarma. Bobo hai patimung? Patimung khai, mane chwng khoroknwi. Nono hichangni walai lemani? Chwng hichangni walai lwi chwng kaham kheno susto khaiwi bono ang buya le hwnwi bukha. Susto khe ang hospital twlangwi bono kaham kheno twi phaikha, bithi rok rikha. Hwnkhe case rina mani case rilailiya, hwnkhe ani bwrwi bo gosikha. Kaham kheno tonglai siyano, case bes khailailiya hwnwi chwng kaham kheno susto khe anondo khe phailaikha nogo. Bithi rok chalaiya konwi. Hwnkhe aboni sapta kaisa pore khai yang ko Riyangni YBA hing tongo kaisa borok phaiwi, hotatte phaiwi ano hamla khai phaio, bu phaio, hwnkhe nokhla soklai bubo, hwnkhe oro oro pakar o oro oro joto sabaijak, phikong bo borok bomjak, hwnkhe borok char panch jona. Acha. Dol twi o khe ang miya doctor thangmani kok bithi slip kagoj tongo. Kok hai hai se tabuk. Je nwng rang sanjakmani abo kubui de? 1.5 lakh taka borok ano sano, 1.5 lakh taka tongmo riya khai nok rok swka bai tin rok rok ri twlangnai. Hwnkhe ang rang 1.5 lakh taka borok manani sir, ano. Acha, khoroksa swkni bumung rok mano mansi sini? Ang sili sini ya, oro nwng kok Kumarai para ni khoroksa sini o, bini bumung khai Ramsadu hinjago. Ramsadu Riyang? Riyang. Dak nwng ono tei case tes khainai kok da? Borok ni mungo ang FIR khaina phano khainai. Buphuru khainai case no? Ang to tini case khainai, ang to tongrok ya nogo. Hwnkhe borok hotate phaiye taisa motwi motwi khe hamla khaibai khai ang nogo tongrok ya chari ya iko tabuk ang buino aro se kharwi ma tongo, tongmaya. Borok cycle o ano phaidi, aro phaima le phaidi. Atwi cycle o ang thangrok maya, hwnkhe ani bwsa sakro se taisa doctor se ma thang sokha ang. Buya siya, ang nole rom ya wngkha, nwng yak kwchak thwi phainai se. Nwng kono de chwngbo bisile buya no saima. Hati hinya borok no romo do. Do khai di ang, ang ai no saima ta ta budi. Ano ta rom di ang. Chop kha ta. Oh, hwnkhe nwng leng thangkha? Ako lengma hai nong thangkha. Khasiliya? Khasiyo, khasimo la ta rom di hinta ang. Nini sai latha bai da bu? Yak bai se buo. Yak bai. Bwswk rok bukhuno? Ang bo aswk le jang oro phone phone tham bo, bo ajang nokhla soklai o thangye tri ka o na ko. Hwnkhe borok je khoroksa nwng oro kamini bwrwi samani je, jail o da thangnai, 1.5 lakh da rang rinai hinmala abo kubui de? Oro khwnamani na ulo ulo bahai khe salai kha. O, nwng khe ono o? Bo nini no secretary keha no o? Hwnkhe nono aro nono habriliya borok? Ha riya, nwng ta phaidi chwng kok swngra nwng. Acha, nono alka jaga toniwi nwng saino nok bising toni bulai kha borok? Atwi da? Para borok bo tongo kaisa kaisa. Nini bumung le tma phi? Kaisa saka belai kaisa. To sagra di tre ha? Nini klam bumung le? Abhimanyu Debbarma. Rang le rimani de norok? 1.5 lakh. Ang sai mano, ang bihik se ble, chwla se sai mano ble baba. Bihik bwsai nukhung kaisa bo hwnkhe, nwsai ni thani bwswk rang tong sai maya diba? Ang bai khe sai manai. Nono rang puisa yaphaiya? Acha, acha. Ang chao tongo, ang bai khe sai manai. Acha. Bung aswk de ma, aswk de ma, ang abo bo saya. Acha, acha. Kuno saya. Tobo nini mokol bwskango no nini nwsai bujakha. Rang bo sanjakha. Mane bo hisangnwi bulaimani, wngkhe bulai yakhoi hospital thang yakhoi borok susto khe tonglaikha nogo. Hingkhe ek sapta ni pore khe YBA ni Riyang Sampradaya ni YBA phai gothona hamla khai kwlang thango hingkhe. Rang sa sa? Rang 1.5 lakh taka sano borok. Hingkhe rang riya khe tamo khainai? Rang riya khe ambo bwtwi khaino ambo chwng saimaya ba. Bwtwi khaino. Norok para kaisa no aro? Para kaisa no.